Byenveni pour nou bann nouvel spor. Nou konmans bilten avek rezilta bann nazer ki pe partisip dan Zwe Commonwealth, Birmingham, Langleter. Ozordi bann nazer Seselwa ti an aksyon pour esey kalifye dan lot round. Simon Bachmann ti pe naz 200 met papiyon pour bann zonm, i ti dan dezyenm heat. Bachmann ti fini trwazyenm dan 2 erdtan 3 minit 54, ki pa'n permet li bouz dan prosen round sa levennman. Dan levennman 100 met naz lib pour bann zonm, ti annan trwa nazer Seselwa dan bann heat. Adam Monchery ti dan dezyenm lakours eliminatwar, i ti fini son lakours dan 55.90 segonn. Tyler Fred, li, i ti dan trwazyenm eliminasyon, i naz dan 53.67 segonn. E apre, Mathieu Bachmann, li, i naz dan 51.29 segonn, e li, i ti dan sizyenm group eliminasyon. Bann rezilta ki pa'n ase pour fer zot bouz dan lot round. Dan kalifikasyon pour Sanpyona Lafrik, Sesel in zwe foutbol kont Madagaskar ozordi, zot perdi 3 lo 0 kont sa lekip Malgas. E i annan osi nou de lekip volleyball Seselwa anba 21 an ki pe partisip dan tournwa Coupe des Îles de l'Océan Indien ki pe fer La Réunion. I annan partisipasyon Moris osi dan sa tournwa. Le de lekip Sesel in zwe zot premye match ozordi. Bann fiy ti an aksyon kont lekip Moris. Zot perdi zot premye match 3 set lo 1, set score 25-19, 20-25, 25-15 e 25-21. Bann garson a zot tour ti perdi 3 set lo 0 kont Moris menm. Zot perdi lo 16, 18, apre trwazyenm set lo 16. Dan foutbol, lafanmir Philippe Dorasamy in dir ki zot tre satisfe avek dimoun ki'n ede anver anmas larzan pour ede anver soutyen ansyen zwer foutbol Vincent Dorasamy. Parmi bann siporter ti osi Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki osi patron foutbol Sesel. Dan sa rankont foutbol, bann veteran Red Star avek Saint Louis ti fer viktwar 5 lo 3 kont Saint Michel dan penalti. Skor apre letan reglemanter ti 2 partou. Pour kapab anmas larzan dan sa rankont foutbol pour ede anmenn soutyen avek ansyen zwer lekip foutbol Saint Louis, Philippe Dorasamy, byen koni konman Vincent alyas Tolor. Piblik ti'n rann lapel pour sa rankont veteran Red Star melanze avek Saint Louis kont Saint Michel. Sete bann zanfan Vincent Dorasamy ki ti annan premye loner pour zot swet labyenveni sa trwa lekip dan sa rankont foutbol. Parmi ti osi ansyen chairman foutbol Sesel, Souketo Patel. Dezyenm prezantasyon ti fer par Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki dan lepase in en siporter fidel avek lekip foutbol Saint Louis. Koudanvwa sa rankont ti fer par Prezidan Sesel, osi byen ki pti frer Vincent, Bernard Dorasamy. Sete en loner e moman eksitan pour vwar bann ansyen zwer foutbol la montre en pti pe kwa ki zot ti ofer, pa neseserman parey ler zot ti lo pik dan en lepok, me ti en lafyerte kantmenm pour foutbol Sesel. Brian Irani ti'n pran responsabilite lekip Saint Michel, Saint Louis Red Star ti pe ganny okipe par Bernard Dorasamy. Boner menm pour konmans sa rankont, Saint Michel, li, ti'n vin ek en lespri pour kapab fer en diferans, menm si ti en rankont amikal, e ler ki Clovis li ganny met ater dan kare penalti, ansyen refri Gonzague Boniface i sinyal en penalti. Tou responsabilite i tonm lo lantrener Ralph Jean-Louis, medaye lor dan 2011 pour lekip Sesel, la i ti lantrener sa lekip. Me Romain i dir li non, pa ozordi, petet dan bann lepok ki Tchapout ti lo la. Saint Michel antete, zot sirman pe rod sa gol pour fer ladiferans. Atraver James Bond, la Saint Michel i fer skor ariv 1-0. Zot ti reste byen dan lavantaz sa lekip Saint Michel. Apre premye lanmwatye, zot devan 2 gol lo 0. Dan letan pozman, la ti letan repo, me neve Vincent Dorasamy, santer Jakim avek lezot son bann zanmi, zot osi zot ti'n anmenn zot soutyen ver en apremidi pli so avek ankor plis lanmizman. dezyenm lanmwatye, se ti Rouge Saint Louis ki ti pou lager en pti pe la kont sa lekip Saint Michel, ti gou vwar sa bann lepok ler sa de lekip ti zwenn. Ankor la bann veteran i demontre en pti pe zot kalite ki ti fer zot bann eleman for, me sa ti en lepok, me kantmenm foutbol i reste avek serten. Saint Louis atraver Alpha Baldé, zot zis fer sir ki la Saint Louis i egalize e fer skor vin de partou. Ti'n kapab fini lanmenm sa rankont, me fodre ki i annan enn ki fer en diferans dan sa rankont amikal, sirman rankont ki ti dan loner Vincent Dorasamy. Alor la se penalti ki pou melanz en zafer pou konn en diferans, me i reste byen pour sa lekip Saint Louis ki atraver zot goalkeeper Mousbe, li fer sir ki met tou penalti anba kontrol. Pov Sofa pa'n kapab fer sa ki ti kapab en lepok, me kantmenm ti byen vwar bann penalti. La se Saint Louis Red Star ki fer en diferans, zot pran kot penalti 5 lo 3. Federasyon Foutbol ti'n osi anmenn zot soutyen anver Legend Foundation e klib Happy Youth Club, zot osi ti'n anmenn serten soutyen pour sa lezann. Sa pti zes la, nou fek konnen yer, letan meeting egzekitif in pase, bann manm i dir akoz nou pa donn en pti sponsor toulon. Vi ki i ti en zwer foutbol, li a pas Happy Youth Club avan, alor nou fer en pti zes pour donn en pti sponsor pour ed li dan kot i ete, asosiasyon ki kot i ete la. E pour Prezidan Wavel Ramkalawan, i senpleman dir ki en tel soutyen parey i enportan ler pei i dan bezwen e en lot osi i neseserman dan bezwen. Mon kontan ki tou nou bann lezann, nou bann dimoun ki'n tenir sa sport foutbol, ki nou sport pli popiler Sesel, ki konmsi tou bann dimoun in rasanble ansanm, in montre sa solidarite. E mon krwar ki se sa lespri ki nou bezwen ankouraze dan Sesel, en lespri solidarite, pour ki letan nou frer oubyen nou ser i for, nou siport li, me osi letan i tonbe, nou la. E alor, se pour sa rezon mon'n vini, akoz Tolor, parey ou konnen, ansanm ek tou lafanmir, in grandi la Saint Louis, 2-3 met avek kot mon reste, mon enjoy Saint Louis, mon siport Saint Louis. Me anmenmtan osi, parey nou pe dir, se Saint Michel, Red Star, tou sa bann lekip ki'n tenir foutbol dan Sesel. Alor, pour mwan, i vreman ti en latmosfer ekstraordiner, e bann spektater, konmsi sa friendliness, konmsi sa fair play. E mon zis swete ki nou ti ava kapab war plis sa, non selman lo laplenn, non selman lo bann courts, me dan pei an antye. So, me selman sa moman la, byensir, nou annan en panse spesyal pour Tolor. Nou konnen ki pou dir i pa byen ditou. Alor, mon anvi osi dir avek lafanmir ki nou pe siport zot, e sanmenm sa ki nou pe koze, nou de Bernard, nou pe siport zot, e nou ava la, letan si keksoz i al pli mal, parey, well, mon mazinen ki la pour le moman nou pe soutenir Tolor. Alor, nou pou reste la toultan. Pour bann zanmi e bann pli pti zwer ki'n pas anba lantrener Vincent Dorasamy, zot senpleman kontan pour zot osi kapab anmenn zot soutyen sa zour. Mwan, personnelman, mon in depas lekspektasyon, parski letan nou'n gete, mon pa ti ekspekte sa kantite dimoun, me i montre ou pour dir bann dimoun ti anvi war bann ex-players, bann legend, e ti'n desann pour vin war sa, e bann la in donn zot en bon spektak. E pour sa, mon ti a remersi tou bann dimoun ki'n desann, ki'n vin donn sa soutyen an loner Tolor. Remersi bann zwer ki'n pran zot letan vin partisipe, anmenmtan in aste en tiket konman en siny solidarite. E tou dimoun, komite, bann manm komite ki'n organiz sa. Mon krwar nou'n vreman, ozordi, si ou le, anmenn en nouvo lanbyans dan foutbol Sesel. Mon krwar ti manke sa bann latmosfer, konpare avek oparavan. E petet i ava en komansman kot dimoun i a retourn dan foutbol avek en lespri ki pli pozitif. En gran keksoz pour mon dalon Tolor, akoz ou konn byen, lontan mon ek Saint Louis, mon konpran, mwan menm, mon ki, bann la i dir mwan, zournalis Saint Louis, ou konpran, mwan menm, mon ki koze dan Saint Louis, dan Sanmdi, ou war mwan. Me mon byen kontan ozordi, konmsi, ki Tolor, nou'n fer en zes, konmsi, mon get stadium i plen. Me lontan stadium pa plen la anvil. Ou konpran, Georges? Lontan stadium, ou rapel byen, ler Saint Louis ti zwe, ti deborde. La mon byen kontan. Si nou anmenn sa ankor, nou zwe tou le de mwan, koke konmsi pour en lot zwe. Mon kontan, mon'n war sa match Saint Louis avek Saint Michel, pour vi mon coach, li, i ti coach mwan. E parey li, mon ti a voudre i ti la pe zwe sa foutbol. Pour lafanmir Dorasamy, zot senpleman le dir mersi pour tou bann dimoun ki'n anmenn zot soutyen e montre konpasyon anver Vincent alyas Tolor. Mon byen kontan ki ozordi nou'n ganny sa sipor avek tou dimoun. Lo non lafanmir, demann zot mersi pour tou sa, pour ozordi, pour sa bon zour. Menm si mon ti en pe emosyonel ki mon papa pa'n la avek nou, konmkwa pour zwe foutbol, parey i ti ete. Menm si mon papa pa'n kapab vini ozordi, me selman mon kontan ki nou'n vini, nou tou nou donn sa sipor osi. Parey mon'n dir zot, mon en pe emosyonel. Me selman mon, in a way, mon happy also pour zot tou ki'n vini. Mon pa ti ekspekte pour turn out koumsa, mon byen happy, mon byen detann. Thank you all for coming. Mon pa ti ekspekte outcome sa kantite dimoun. Anfen, mon remersi lo non mon frer, Philippe Dorasamy, ki mon Tolor. Mon remersi tou dimoun. Tou sa bann siporter ki'n met son 50 roupi, tou dimoun ki, mon krwar nou ti annan de bwat deor. Mon remersi tou dimoun. Akoz mwan menm mwan, mon ti a wish mwan osi mon ti kapab zwe at least 30 segonn. Me mon lasante pa permet mwan. So, mon vreman, mon pa konnen, mon le remersi, otomatikman mon bezwen remersi sa foundation, sa lezann, ki en bon inisyativ. Bon, mon ti ekspekte, mon vreman kontan parey mon war Don, Brian, menm SBC, Jefferson, fer bann progranm, Miss Sheila. Konmsi, ek zot komite, manman, good job. Very good job, akoz prezan la, anyway. Mon bezwen anmas lafanmir. Akoz Tolor pa byen ditou. So mwan, i en bon zes, sa i met en sourir, i met en pti pe lazwa dan leker Tolor. Akoz Tolor, li, mon santi i ti anvi vini, me i pa pou kapab vini. Me selman nou, on behalf lafanmir, nou vreman, mon pa ti ekspekte sa. Dezordi mon war sa, mon et fran, sezon prosenn, mon pou retourn dan foutbol. Mon war krwar en keksoz ki ti'n mor. Ler mon vin la, mon en ta keksoz ki ti'n, mon krwar in mor, me selman dan mon lekor, mon pou retourn back to coach lannen prosenn. Annou vwar rezilta basketball ki'n zwe ozordi lo Victoria Gymnasium. Ti annan de match zonm dezyenm divizyon. An premye, ti annan Praslin Boys ki ti anfas kont Baba e se sa lekip Praslinois ki'n ranport sa match, 71 lo 53. Apre, AB Boys, li, i fer viktwar lo Anse Royale, skor 63 lo 35. Mersi pour swiv. Pas en bon lasemenn.